Selamat pagi, sanak. Iko keadaannyo. Marapi di pagi hari. Tu kalau matoari, sanak. Mato sambuik, sanak, ah. Jadi, sanak, ah. Enjoy. Dingin, sanak. Asli dingin, sanak. Kusuk, sanak. Sorry se, sanak. Dingin, coy. Dingin dong. Dingin dong. Bakatel tu, sanak. Dingin, coy. Mato sambuak, sanak. lah. Agak sakali lah. Tu Singalang sanak tu. Ko sarang kami. Ko sarang kami sanak ah. Eh, so kenal lah. Aduh, ndak mau lalok otuak dah. Ndak mau lalok. Dingin ko tapak kaki wak ah. Iyo. Pai ka bawah tadi ya. Ketek tu. Deh. Kateh tu sanak ah. Kateh tu sanak. Matuak ni dah. Dah aku. Taruih se awak sanak. Coba. Bikin lah, kau pengen gua naik gunung macam Repli tu. Repli bisa buat. Hilang tenda. Hilang tenda awak ko sanak. Pak. Tak sampai atas. Balik lagi. Cabut lagi, Bang. Hah? Cabut lagi. Ndak. Lah. Sampai ka puncak. Dak. Maleh nah. Iyo. Sunset, guys. Eh, sunset. Banyamua, guys. Banyamua sanak. Dingin ari sanak. Ketua. Ketua lalok je tu, ketua. Ketua yang lamak lah lalok. Rami sanak. Mode pasa siko sanak. Ketua. Lambek dah jago ketua. Awak nak mau lalok. Awak nak mau lalok. Baku kaki. Baku tu kan. Samo. Nampak. Nampak sanak. Nampak barang lain sanak. Hah? Iyo. Singgalang sanak ah. Singgalang tu sanak ah. Gunung Singgalang sanak. Iyo kan? Ah, sago. Jamuak tu sanak. Dingin sanak. Tinggal situ ya. Awak di ateh awan sanak. Mantap. Sanak. Eh, ni nampak sanak. Ni layangan sanak ah. Sempat-sempat eh bawa layangan ka ateh ko yo. Eh, mano? Eh, jatuah ah.